кешеләргә һөйләп йөргегеҙ ҙә килә. Минең күңелемдә лә бар. Бына бөгөн шуларҙы мин һөйләмәксемен. Һеҙҙең бөркөтлөлә булғанығыҙ бармы? Юҡтыр шул. Бына шул бөркөтлөнө күреү генә түгел, шунда үҫкән, шунда тыуған кешеләр бар. Уларға рәхәт үҙең, рәхим ит һин бөркөтлөм. Бында иҫ-киткес матур кешеләр йәшәй. Уларҙың исемдәре лә, холоҡтары ла, йәштәре лә төрлө-төрлө. Бына беҙҙе генә алайыҡ. Беҙ дүртәү. Ҡара сәсле, Ҡылыстанулы теге Сандыр малай, Ғабдулла исемле. Бына быныһы йәмшек танаулы табаҡ битле, Вәзир. Инде быныһы ҡыҙ кеше, исеме лә матур, Гөлнур. Уның әле етеһе лә булмаған, эр хәрефен дә әйтә төшмәй, тағын алғы бер теше юҡ. Теше булмағанлыҡтан ауыҙында һуҡтырмай сыға ла китә. Инде дүртенсеһе мин, Йәмил. Миңә әле һигеҙем дә булмаған, мәктәпкә лә йөрөмәйем. Беләһегеҙме, минең ҡушаматым Ҡыр кисәк. Шәп йүгергән өсөн шулай тип йөрөтәләр. Әйткәнемсә, беҙҙең ауылда өлкән кешеләр ҙә байтаҡ ҡына. Бына Шәрифулла ағай алайыҡ. 60-ҡа етеп, ситкә аяҡ баҫмаған. Мин һуғышты әйтмәйем, һуғышты ул бөтә белә. Ә бына ер шарын биш бармаған кеүек белә. Ваҡыт еткәс, мин бөтәһе менән дә һеҙҙе таныштырырмын, күрештерермен. Бер ваҡыт баласаҡ ҡыш, һуғыш ваҡыты ине. Атайым ауыл егеттәре менән фашистты тотмаҡ йөрөй, әсәйем колхозда эшләй. Бер ваҡыт әсәйем колхоз председателенең атын алды ла Тимертауҙа өләсәйемде алып ҡайтты. Өләсәйем бер кис булғас та әсәйем ҡайталап йыйына башланы. Кеше йыраҡҡа китмәҫ булған, сухари киптермәй. Әсәйем бер тоҡсай сухари киптерҙе. Башҡа тәмле томло нәмәләр. Ә үҙҙәре миңә әйтмәгән булалар. Бер көндө таң менән өләсәйем мине уята. Йәмил, улым. Йәмил, улым, тор инде, тор. Тор, улым. Тор, тор. Ана самауыр ҙа ҡуйнаған. Тор. Уяндым, улым. Бар, йыуынып ал. Балам, мин бер алып ҡалаға барып ҡайтам, улым. Ә һин өләсәйеңде тыңлап ҡына тор инде, йәме? Эй, балаҡайым. Иҫән-имен генә йөрөй инде, балаҡайым. Ярай, әсәй. Алдыңды артыңды ҡарап ҡына йөрө, балаҡайым. Юл ғазабы. Әсәй. Ә, бала. Әйән ҡазаны нимә була ул? Әй, бала. Әйән ҡазаны. Һеҙ уны белмәһәгеҙ инде, балаҡайым. Белмәһәгеҙ ҙә, күрмәһәгеҙ ҙә инде. Ҡыҙыл буяулы, ҡыҙыл диңгеҙ һыуынан. Ҡара буяулы, ҡара диңгеҙ һыуынан. Аҡ буяулы, аҡ диңгеҙ һыуынан яһайҙар. Ҡабыла, йәшел, һары, зәңгәр, ниндәй төҫтө теләйһең, үҙең һайлама. Тағы ла йыл яҡта шундай тигеҙ далалар бар. Бына ҡояш сыҡҡанда юртҡаны тәгәрәтеп ебәрәһең. Ҡояш батҡансы туҡтамай барасаҡ. Һа? Шәрифулла ағай, ә һин Кирәмәт тауының иң бейек еренә таш бәреп еткерә алыр инеңме? О, Абдулла, Кирәмәткә тире. Әллә. Бәреп ҡараманың. Әллә һин дә шунда шул бейеклеккә, Кирәмәткә менергә хыялланаһың, ә? Эй, Абдулла. Унда менергә күп малайҙар хыяллана. Әммә унда менер өсөн ҡара урмандар, ҡаялар, тәрән соҡорҙар, уралып-уралып киткән тар һәм хәтәр һуҡмаҡтар буйлап бер көн, бер көн барырға кәрәк. 20 тигән ир кеше ул Кирәмәткә менмәй ҡалмаҫ, әлбиттә. Әлбиттә. Кирәмәткә менең ул егеттәр бөркөт осор бейеклеккә күтәрелеү тигән. Ә төндәрен уның өҫтөндә усаҡ тирәләй әйләнгән күбәләктәр кеүек йондоҙҙар икән. Аны ҡайбер үтә шаяндары ҡаяға килеп бәрелә лә селпәрәмә килә. Бына шуны инде йондоҙ атылыу тиҙәр. Мөхәббәт тауы Кирәмәт, ах, егеттәр. Тик уның бер хәсрәте бар. Уның түбәһендә кескәй генә күлдә әүәл заман алтын көмөш балыҡтар мыжлап. Бәлки йондоҙҙар ҙа ана шул балыҡтар менән шаярып уйнар өсөн тау түбәһенә төшкәндәрҙер, ә? Ә, ул балыҡтарҙың күптән инде заты ҡороған, егеттәр. Бер яман кеше һәләк иткән уларҙы. Күлгә бер генә солтан ебәргән, ана шул солтан аҙмы-күпме ваҡыт үтеүгә бөтә балыҡтарҙы йотоп бөтөргән. Ҡайғырған быға Кирәмәт, айныҡ ҡайғырған, егеттәр. Ҡайғыһынан ана шул түбәһендәге күле лә ҡорой башлаған. Эх, әгәр ҙә батыр егеттәр табылып, Кирәмәт өҫтөндәге күлгә ҡылыстағы кеүек алтын көмөш балыҡтарҙы ебәрмәһәләр, күл ҡороясаҡ, ә Кирәмәт ҡайғыһынан ишелеп төшәсәк. Егеттәр, әгәр ҙә бит бынау аҡ нур сәсеп торған бейек тау урынында бушлыҡ тороп ҡалһа, күңелһеҙ буласаҡ, егеттәр. Ай, күңелһеҙ буласаҡ. Шулай түгелме, егеттәр? Эй, Өлгө! Бар, бар, ҡайтып, әсәйеңә һөйлә, бисә бишенә алыпты. Алайҙа. Кирәмәттә хәле мөшкөл итте. Бер солтан арҡаһында. Солтан түгел, бер яман кеше арҡаһында. Кирәмәтте был хәлдә ҡалдырып булмай, малайҙар. Малайҙар, малайҙар, килегеҙ әле. Әйтәм, ҡом итеп уылдырыҡ бирәһеңме? Йотоп алайыҡ. Балыҡ итеп уылдырыҡтан ярала әле. Уылдырыҡ түгел, тере балыҡ ебәрергә кәрәк. Ҡыҙыл уылдырыҡ, магазинда алып ал. Осҡан бына. Ысҡынмайым, үҙең ысҡын. Шыл тиҙәр генә. Шылмайым, үҙең шыл, мин бында уйнайым. Тыңлаһаң, һылыу, бурғай балаға тотоп бирермен. Хатта икене. Ысынмы? Валлаһи, биллаһи. Ысҡынма, валлаһи, биллаһи. Антмы? Ант, ант. Тик бул. Яҡуп! Яҡуп! Яҡуп, улым! Тик бул инде. Бар, йүгер. Ялан. Икенеме? Икене. Икене, икене. Тиҙ бул. Малайҙар, Кирәмәтте ҡотҡарырға кәрәк. Малайҙар, малайҙар, балыҡсылар бригадаһына барып ярҙам алайыҡ. Нимә? Ниндәй ярҙам имеш, ярҙам? Бахыр табыла ҡысҡыр, ярҙам һора. Бахыр, һин беләмме ни? Троцкист, беләме? Нимә? Нимә, нимә? Кем мин нимә? Йә, йә, килә бында, йә, кил, кил. Нимә, Малайҙар, китте. Таптылар бахыр ҡышҡылаҡты. Был сер башта уға титә. Өндә лә, төштә лә, ҡалар ҙа, киҫһәләр ҙә серҙе сисмәҫтән булыр. Кем дә кем телен тыя алмай, шул хаҡлы ҡиән тип аталасаҡ. Антма? Ант. Ант, ант. Хуш итеү менән ыуылдырыҡлығын һайлап ҡына беҙгә дәү бер күнәк балыҡ тоторға. Ә нимә уны тотоп торорға? Мин Ҡылыстағы балыҡсыларҙың балығы ҡайҙа торғанын беләм. Яҙ килгәс тә, икәү түгел, өс күнәк сәлдереп килтерәм мин һеҙгә. Батмай. Тура эште кәкере ҡул менән эшләмәйҙәр. Алай эре сирттергән була, әйтерһең, башлыҡ. Малайҙар, беҙгә ысынлап та бер башлыҡ кәрәк. Кем башлыҡ була? Башлыҡты һайларға кәрәк, малайҙар. Малайҙар, ә малайҙар, әйҙәгеҙ, мин башлыҡ булайым. Мин бер генә лә башлыҡ булғаным юҡ әле. Ә башлыҡты һорап алмайҙар. Әйҙә, шымаға туҡлайыҡ. Әйҙә. Шымаға. Кем өҫкә сыға, шул башлыҡ була. Әйҙә. Ярай. Шымаға булғас, шымаға булғас. Малайҙар, әйҙәгеҙ, мин беренсе булайым. Әйҙә, башла. Бер, ике, өс. Ҡайҙа шымаға? Нимә? Ауылда насыл ултыралар ҙа үҙҙәре. Әйҙә, шыма. Бер, ике, өс. Мин! Мин беренсе! Мин беренсе булдым! Мин! Нимә? Әйҙә ялап бына эшләйбеҙ. Улай түгел икәнен беләм мин. Мин башлайым. Абдулла, әйҙә. Шыма. Бер, ике, өс, өс. Бер, ике, өс, ике, өс, ике, өс, ике, өс. Кем башлыҡ, малайҙар? Ә? Һайлаулар бөттө. Ғабдулла, беҙ һинең ҡул аҫтында. Теләһәң һыуға, теләһәң утҡа алып ин. Беҙ һинең тоғро юлдаштарың. Үҙемдең беренсе фарманымды иғлан итәм. Кирәмәтте ҡотҡарыу өсөн төҙөлгән отрядҡа Өс таған тигән исем ҡуйырға. Ризамы? Риза! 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 Малайҙар, малайҙар, өс таған тигән бейеү ҙә бар бит әле. Әйттер, әйттер. Хәҙер антты ҡан менән йылытайыҡ. Ҡан менән? Беҙгә барма. Ғабдулла! Башлыҡта ҡаралһыҙ йөрөү килешмәҫ. Ә? Ярай. Мә, ал. Отча! Мә. Шәп. Ҡайҙан ҡулға төшөрҙөң быны? Һорашып торма, биргәндәр. Ҡайҙан алдың тиҙәр һиңә? Юғиһә бәкеңә бармаҡ осоңдо ла тейҙермәйем. Нимә дөрөҫө? Нимә дөрөҫө? Дөрөҫөн генә әйткәндәр. Ҡайҙан сәлдерҙем? Ниңә оҡшамаймы? Урланың. Урланыңмы, эт ҡайышы? Урламаным, килтерҙем генә. Тел ҡарағы. Бур! Абдулла! Абдулла! Ҡулыңды бысратма шуға һуғып. Көтөүсе Шәрифулланың һөйәк һаплы бәкеһен урлаған өсөн ҡараҡ вәзирҙе өс-тағандан сығарып ташларға, бынан һуң уға ҡул бирмәҫкә, һүҙ ҡушмаҫҡа. Мәсхәрә! Мәсхәрә ҡараҡҡа! Хәҙер үк хужаһына бәкене илтеп бирергә, Шәрифулланың аяғына йығылып ғәфү үтенергә, әгәр ҡарышһа, бөтөн ауылға ҡараҡ тигән яманатты таратырға. Ҡабатлайым, ҡул бирмәҫкә, һүҙ ҡушмаҫҡа. Әйттем, бөттө. Китте. Бына ҡарап торам. Ғабдулланың атаһы һуғыштан ҡайтманы. Уны гармунсы Мөхәммәт тип беҙҙең ауылда һаман яратып иҫкә алалар. Был ҡурҡыныс хәбәр 42-нсе йылды ҡаршыларға 2 аҙна ҡалғас килде. Унда Мәскәү янындағы барған ҡаты һуғыштарҙа батырҙарса һәләк булды тип фронтташ дуҫтар яҙған. Бер аҙҙан батырлыҡ өсөн миҙалы килеп төштө. Бына шуны 4-нсе йыл Нәғимә инәй һәр сәғәт аҡыл менән таҙартып, ялтыратып, улының стеналағы торған берҙән-бер һүрәте аҫтына элеп ҡуя. Атаһы былай йүгәнһеп ат шул инде. Бөтөнләй баш бирмәй башланырсың. Төнгә саҡта әллә ҡайҙа шайтан ҡыуып йөрөйҙөр. Ана, Яҡуптан саҡ ҡына өлгө алыр инем. Нисә ҡарама өйҙән дә урала. Ваҡытында ашаған, ваҡытында эскән, өҫ башы ҡыйып ҡарағыҙыр. Ә һин шул вәзирҙән бер тотам да ҡалмай эйәреп йөрөйһөң. Өҫ башын эшләп бөткән. Вәзир үҙе миңә эйәрә ул. Эйәртеүсе булған. Ана Яҡуптан үрнәк ал тип. Әле шул Яҡупты өләсә. Бар, ҡулыңды йыу, һыуынғансы ашап ал. Их, бала. Өләсәй! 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 Телеграмма килде! Өләсәй! Телеграмма килде! Кем килде? Телеграмма килде бына. Телеграмма килде. Хоҙайым, Хоҙайым, бахарың ғына булмаһа ярар. Юҡ, бахарың тимәне Гөлһылыу апай. Әсәйемдән телеграмма килде. Бар, бар балам, тиҙ бул, Шәрифулла ағайҙы саҡырып килтер. Телеграмма уҡырға тиң. Хәҙер. Тиҙ бул, балам. Шәрифулла ағай! Иҫән һау апай. Ни хәл, Шәрифулла? Телеграмма тиме Йәмил кемдән? Ҡайҙан? Ҡана? Көнбикәнән килде бит. Ни икәнен генә белә алмайбыҙ. Мәле, мәле, Шәрифулла. Телеграмма инде ул тимер сыбыҡ буйлап йөрөй торған хат була. Ай, Тимәк, Көнбикә һуҡҡандыр. Уҡый инде, уҡый инде тиҙерәк. Бахарың булмаһа ярар инде тип йөрәгемде төште. Балалар бит һуғышталар. Бахарун түгел икәнлеген асыҡ белә. Тик бына уҡый белмәй. Ул заманында өйрәнмәгән һөнәре һаман. Тик бына шул уҡып тот та уҡып бит инде бына. Үҙем мәктәптә йөрөһәмме? Йә инде. Балалар шаулашып үтеп барабыҙ әллә. Мин хәҙер, мин хәҙер. Улым, улым килә әле һаман. Яҡуп улым. Әйҙә әле балам. Әйҙә әле. Көнбикә апайымдан телеграмма был. Урыҫса яҙылған. Эй, уныһын белә бит. Уҡы, уҡы. Приезжаю. 16 год. На станцию отправьте лошадь. Всем привет. Көнбикә. 16 килеп төшәм, станцияға ат ебәрегеҙ тигән бит Көнбикә. Көнбикә уҡҡан бит. Шәрифулла нишләп ултыраһың сисеп? Сәй эсәбеҙ хәҙер тәмле итеп. Ә бөгөн нисәһе һуң әле ул? Бөгөн нисәһе һуң әле? Бөгөн 15 инде. Башҡа нәмә әйтмәгән шул. Сисен, балаҡайым, мин дә сисен, тәмле итеп сәй эсәбеҙ хәҙер. Ярай әле. Рәхмәт, әбей. Мин мәктәпкә барам. Улай булғас мин дә ҡуҙғалайым. Иртәгә станцияға ат йөкләйем. Апай, ярай. Әйе, ваҡыт еткән бит. Рәхмәт, улым, рәхмәт, балаҡайым. Ой. Йәнем, улым, күрҙеңме, Яҡупты? Киләк яҡынға килә мәктәпкә. Һин дә шулай тырышып ҡына һәйбәт итеп уҡырһың инде, йәме, балам? Ә мин унан да һәйбәтерәк уҡыясаҡмын. Уй, балаҡайым. Ой, ой, ой. Сәләм, дустым, сәләм. Бына, был кемгә тағы алғайны? Теге, бүрәнәләр өҫтөндә ултырған егет. О, молодец егет. Ғәҙел кеше булып үтәһең, дустым. Боронғолар әйткән бит, бер рәхмәт мең бәләнән ҡотҡарыр тигән. Рәхмәт, дустым, рәхмәт. Нисә ағай? Әсәйем ҡайтты. Әсәй! Әсәйем ҡайтты! Әсәйем ҡайтты! Ҡайҙа киттең, Миңа? Әсәйем ҡайтты! Балам, йәмил. Доченька, это твой брат Ямиль, а это бабушка Өләсәй. Михаил. Балам, Ямил, бына улым, тыуғаныңды алып ҡайттым. Уның исеме Оксана. Йә, уға сисенергә ярҙам ит. Йә, йә. Оксана. Уның кеүек исем беҙҙең урамда ла юҡ. Аллаға шөкөр, балам. Эй, Хоҙайым, баласы. Әсәй, Әү, ниңә ул өндәшмәй тик тора? Ул да өндәшһен әле миңә, ағай тине. Балам, Оксана туғаның әле ныҡ өшөгән улым. Йылынғас һиңә бөтәһен дә һөйләп бирер, йәме? Ярай. Оксана. Мә. Ала ул һиңә. Мин уны һиңә бөтөнләйгә бирәм. Мин бөтә уйынсыҡтарымды ла һиңә бирәм. Йәй булғас мин тағы һиңә хатта бер серемде лә әйтәйем. Уны Гөлнур ҙа белмәй. Уйнағыҙ, күгәрсендәрем, уйнағыҙ. Играйте. Мин бер үҙем саҡта әсәйеңә күгәрсенем тимәй торғайным. Әле икәү булғанға шулай тип әйтә инде. Күгәрсендәр яҙып булмай торғандыр шул. Ана бит беҙҙең келәт ҡайғырта. Күгәрсендәр ни тиклем. Нимә тиң, Оксана? Нимә тиң? Тағы бер тиген, әй. Оксана, әйт тағы, нимә тиң, әй? Тағы, әй. Йәмил, Оксана, әй. Йәмил, балам. Оксана туғаның быға тиклем бик алыҫ ҡалала торҙо, улым. Ә унда беҙҙеңсә һөйләшмәйҙәр. Шуға әлегә Оксана ла башҡортса белмәй. Бына һин уны өйрәтерһең, йәме? Ярар. Ә нигә ул ҡалала башҡортса һөйләшмәй? Алып микән ул ҡала? Йәмил. Алып ҡала, нисек? Йәмил, сабыр, балам, сабыр. Йәмил, әйҙә, самауыр һыуына. Самауыр һыуына. Так, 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 так. Йәмил, балам! Оксана, бына, ҡуй, ҡуй, ух, какай, какай, ух, какай, ана, ух, ана какай. Әйтәсең, мин уға теймәйем, ул ниңә минән ҡурҡа? Ҡыҙымдың ап-аҡ ҡына сәстәре бөрләнеп киткән икән. Мунса яғырға кәрәк булыр. Банка, банка түгелме? Алла ул һиңә. Мин уны һиңә бөтөнләйгә бирәм. Мин уны һинән бер ваҡытта ла кире алмаясаҡмын. Ул һинеке. Ҡалай матур итеп әйтә ул. Оксана, тағы бер генә әйт әле. Оксана, әйт тағы, Йәмил. Сабыр, Йәмил. Сабыр, балаҡайым, һуң ҡыштауға бит һайларға. Һайлап ҡуйған әле. Ул да өйрәнер, балам. Өйрәтер, йә? Алтынағы сәфәрҙән ҡайтһа, алтмыштағы күрешергә инде. Иҫән һау ғына йөрөп ҡайттыңмы килен? Алтынағы, Аллаға шөкөр. Һаумы, ҡыҙым? Рәхим ит, рәхим ит. Ала, алалағы. Лушка. Йәмилдең дә һеңлеһе булды. Ой, ҡалай матур була. Бәхетте тәүфиғы менән булһын инде. Бына улыбыҙға тағы бер килен өҫтәлде. Теләгәнеңде генә һайлап ал, әйме? Бына минең ҡурсаҡ. Уй, апарым инде. Ике көндән килде ул. Һеңлемде килтерҙеләр. Һеңлеңде. Эйе. Ҡыҙым. Һәйбәт кенә, аппаҡ ҡына. Өләсәйем күптән инде Тимертауға ҡайтты. Беҙ өйҙә өсәү генә ҡалдыҡ. Мин, әсәйем, Оксана. Оксана минең менән һөйләшергә өйрәнде. Гөлнур Ғабдулла менән дуҫлашты, бергәләп сана ашып алдыҡ. Күңелле. Хәҙер инде көндәр йылыта. Күптән түгел әсәйҙәрҙең март байрамы булды. Эх, тиҙерәк яҙ килһен ине. Шулай булырға тейеш. Беҙ ҙә былтыр Ғабдулла менән бер-беребеҙгә тоғро булырға шулай тип ант итештек. Сәсем ҡайтты инде. Озатламай бол китәсең. Китәсәк, китәсәк тә. Иң тәүҙә беҙгә мурҙа үрергә кәрәк. Тотҡан балыҡты шунда һалырбыҙ. Ҡылыс арғы башында һәләк йәтеш ҡамышлыҡ бар. Унда балыҡ иләнеп ҡала. Мурҙаны мин әтәйен үреп ташлайым. Үрге остан теге өлгө Яҡуп килә. Яҡуп беҙҙең ауылда урамда иң йыуаш, иң тыңлаусан малай. Мәктәптә уҡытыусылар, өйҙә әсәй-өләсәйҙәр беҙҙе әрләгәндә шул Яҡупты өлгө итеп ҡуялар. Ә беҙ Яҡуптан бер генә лә өлгө алырға теләмәнек. Эй, Яҡуп! Кил әле бында. Юҡ, миңә магазинға барырға кәрәк. Магазин урынынан күпме? Китергә кирәк. Яҡуп, һинең батыр булғың киләме? Килә әле. Ә нисек булырға? Күкрәк тауҙан менгәнең булдымы? Булды ниңә? Ағарып торған кирәмәтте күрҙеңме? Күрҙем ниңә? Ана шуның башында түңәрәк күл бар. Ә күлдә балыҡ юҡ. Ой, балыҡһыҙ күл булмай ҙа ул. Була шул. Өс таған тигән төҙөлгән отряд шунда балыҡ ебәреүен төҙөргә булдыҡ. Өсөнсө булып беҙгә ҡушылаһыңмы? Отрядтың башлығы мин. Ҡушылаһыңмы? Әсәйемдән һорап ҡарармын. Был сер белеп тор. Арҡалар ҙа килһәләр ҙә һис кемгә әйтмәҫкә. Хатта әсәйеңә лә аңлайһыңмы? Ҡурҡыр булған башта уҡ әйт. Әрләмәҫтәрме? Әрләрҙән, әрләрҙән дә туҡтарҙар. Ярар, мин риза. Ярар, тор. Миңә тағы бер шарт бар. Өс көн эсендә үҙеңдең өлгөлөгөңдө бөтөр. Рогатканан мәргән атырға, ҡаянан ҡаяға һикерергә, ағас башына үрмәләргә, һыуҙа йөҙөргә һәм ишкәк ишергә өйрән. Бөтәһенә кәрәк буласаҡ. Һәм тағы бер. Вәзиргә ҡул бирмәҫкә. Ә ниңә? Быныһын хәҙергә белмәй торған Құдайға. Ризамы шуларға? Антмы? Риза? Ант! Ибәләйе. Юғы, уларҙың көлөмөңә ҡалған икән тип маһайма. Беҙ һине һәләм итергә самалайбыҙ. Бар йүгер, өлгөлөгөңдө бөтөрә тор. Һиңә бирелгән өс көндөң беренсеһе әллә ҡасан башланды инде. Берәүҙең бәхетһеҙлеге икенсегә ҡыуаныс килтергәндә, әлбиттә, өлгө Яҡуп белмәй. Әгәр шундай вәзир бурлыҡҡа ҡалмаған булһа, Яҡуп һаман өлгө булып йөрөр ине. Беләсәң, беҙ тегене Йәмил менән ҡылыс башына ярармы? Абдулла, Нимә? туҡта әле. Кил әле, ултыр әле, эргәмә. Йәмил бәләкәс кенә сабыр итер, ҡайҙа ла ҡасма. Мира, килешеп тора тағы үҙеңә, ә? Ысынлап, әсәй. Улай бушты һөйләмәҫ. Тик һин миңә төшөндөрөп бирсе, миҙалды ни өсөн бирәләр? Батырлыҡ өсөн. Бында шулай тип яҙылған да, урыҫса. Рәхмәт, төшөндөрҙөң, Василий. Ә кемгә бирәләр? Батырҙарға. Ә был миҙалды кемгә биргәндәр? Беләһең дә инде, Василий. Атайыма. Шулай булғас, Кем табырға тейеш уны? Атайым да, ул ҡайтманы ла был. Мин уны атайымдың төҫө итеп кенә тапҡайным, өләсәй. Батыр үлһә, улына ҡылысы ҡала. Мәргән үлһә, уҡ һаҙағы ҡала. Кәрәк саҡта, ил ҡушҡанда, ата ҡоралын ҡуландары ҡулдарына алғандар. Атанан мираҫ ҡалған һабан менән ер төрәләр, сүкеше менән тимер сүкиҙәр, атанан ҡалған көтө кәпәсен дә балалары кейә. Һинең башыңда ла атайың мәрхүмдең кәпәсе бит. Тик атанан ҡалған дан шөһрәт көтө кәпәс түгел. Балалары уны алмаш, тилмәш килеп йөрөй алмай. Мөрйәнән сыҡҡан төтөн донъяны йылытмаған кеүек, ата даны баланы биләмәй. Бына үҙең атайыңа лайыҡлы бул. Ил һоҡланыр, кешеләр хайран ҡалырлыҡ эштәр башҡарһаң икән, улым. Беҙ башҡарасаҡбыҙ, өләсәй. Күр ҙә тор бына, хатта үҙең дә шаҡҡатырһың. Килергә насип булһын. Баш түгел. Үҙең яҡшы иҙара итә. Ярар, өләсәй, мин киттем. Әмин, әмин. Бысаҡты юғалта күрмә. Ярар. Һау ғынамы? Күрше. Һаумы, һаумы, күрше. Ни хәлдәрҙә? Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр. Ассаламу алейкум, ағай. Ә, Вәзир. Алмасауламайым. Юҡ. Әйҙә үк. Бәлки ярҙамың да тейеп ҡуйыр, ә? Нимә эшләргә миңә? Әле ошо таяҡты ныҡ итеп тот, ике ҡулы. Ат, молодец. Ә? Йә, ни йомош? Нишләп күлдәк кеймәнең, ә? Сынығам. Тик нәмәнән башларға ғына белмәйем. Һин тот та берәй нәмәнән башла. Ағай. Әле берәйһен юҡҡа ғына үпкәләткәнең булдымы? Нишләп булмай? Донъя булғас ул төрлө хәлдәр була. Үпкәләткән саҡтар ҙа була, килешкән саҡтар ҙа була. Ә шунан, шунан нисек яраштығыҙ был? Шунанмы? Шунан шул. Юҡҡа ғына үпкәләткән кешеңде ҡунаҡҡа саҡыраһың. Өҫтәл артында ултырып һөйләшәһең. Ғәфү үтенәһең, менә шулай. Рәхмәт, ағай! Рәхмәт! Бер рәхмәт! Мең бәләнән ҡотҡара тиҙәр. Ә һеҙгә 2000 рәхмәт! Туҡта әле, Вәзир, туҡта, туҡта. Ҡайҙа йүгерҙең? Шуны әйтергә тип килдеңме һуң, Вәзир? Әйе! Ярай, йүгер әйҙә, йүгер. Әле һинең самай йүгерә торған сағың. Китермен, рәхмәт. Өйгә ҡайтҡас, Яҡуп өлгөлөктө нисек бөтөрөргә һуң тип башланы. Тик ни менән башларға? Рогатканан башларға кәрәктер ул тип хәл итте. Сөнки шундай хәтәр ҡорал һәр бер малайҙың кеҫәһендә йөрөмәҫ ине. А, әсәй, әсәй! Ни булды, балаҡайым? Мин һиңә түгел, мин анау теге бесәйгә бесәй тип ҡысҡырҙым. Ҡоттарымды алдыңсы. Яҡуп Шунда ялап атып, йығылдым инде. Улай була әсәй. Анау ҡараманың йылысына менәм, мин һикерәм дә төшәм. Ыҡ та итмәйем, бына күр ҙә тор. Юҡ, юҡ, юҡ. Китәр тигән, һикерәм тигән, һикерәм. Мин ҡарап Ҡояшым минең. Хәтта рәхәтләмәйем. Юҡ, әсәй. Һин ошонда ултырып тор, йәме? Бер ҡайҙа ла китмә, йәме? Ярар, Мин әсәй. доктор апайға барып киләм. Бер ҡайҙа ла китмә. Ой, үлтергәндәр, үлтергәндәр. Баштым айланып. Кейәү, кәләш, кәләш менән кейәү. Һарбаш, Ваня! Һарбаш, Ваня! Һарбаш, Ваня! Я бит барып, Аҡсана, я бит барып. Тауға ҡурҡа барып төшөп ҡалған Һарбаш, Ваня, я бит барып. Я бит барып. Аҡсана, я бит барып. Ана! Камил! Алдағы тракторҙың сеялкаһына баҫҡан беҙҙең әсәйме? Эй, шул беҙҙең әсәй. Әсәй! Әсәй! Беҙҙә ҙур үткәс, әсәйем күп итеп бойҙай сәсеп бөтә. Эйе шул. Һин тракторҙа йөрөрһөң, ә мин әсәй һымаҡ сеялкаға баҫырмын, йәме? Беҙҙең тағы ла бер әсәй бар ине бит. Ул бик алыҫта. Алыҫта. Әкиәттәме? Борон-борон замандамы? Түгел. Ул да бик һәйбәт ине. Саша, Ямил! Ғабдулла беҙҙең дуҫыбыҙға ла самолет яһап бирҙе. Миңә берәү, миңә берәү, миңә икәү. Улар осһа, эй, матур була. Әйҙә, кемдеке алып ҡалабыҙ икән? Ай, Алла. Ай! Ҡалағыҙҙы! Аҡсана! Ә мин сәсемде үҫтерәм, әйҙә, һин дә сәсеңде үҫтер. Әйҙә, я, я, я. Һиндә яңылыҡтар бар. Беләһеңме, кисә Йәмил Аҡсананы уҫал Аҡтарҡандан ҡотҡарҙы. Аҡтарҡан уның үҙен талап үлтерә яҙҙы. Ой, ҡурҡыныс булды. Йәмилдең йөрәге нисек ярылманы икән? ул кәмә? Яр башында балыҡ тулҡынлап ҡалды. Юҡ инде, Зелбәрә уйлаған малайлар түгел. Яр башынан ҡармаҡ алып йөрөп булмаҫ. Ул замандар үтте. Ярай табылыр әле. Ҡара, Өлгөнөң олатаһы ҡалала ҡунаҡта йөрөй. Кәмәһен һәләк булып йорак менән бикләп киткән. Асҡыс яратып була. Ҡарар сығара. Кәмә табылды, Өлгө Яҡупҡа йөкмәтергә. Әйтәм бөттө, китте. Thank you. Итәкләмәм мине. Итәкләмәм дә ҡайтырмын. Ике вәзиргә тел тейҙермәгән булыр. Вәзиргә уға тел тейҙермәгән. Оксана, Әйбәт. Беҙҙең заман ул сая ерҙән урай. Эйе шул, Шәрифулла ағай, бигерәк туған йәнле бала булып сыҡты шул. Сәй. Әү, Аҡсаны әйтә, беҙҙең тағы ла бер әсәйебеҙ бар ти. Алыҫта, алыҫта. Ул да бик һәйбәт ти. Төшөн һөйләгән. Бала кеше төш күрмәй торған. Төш күрмәй. Бар йүгер менә, бар, бар. Балам, балам, Оксана туғаным һиңә ысынлап та төшөн һөйләгәндер улай. Төш, төш. Бар. Балалар белмәгән, күрмәгән, ишетмәгән. Беҙҙе хаҡта аңлатмай. Ҡайҙан ишеткән? Ҡайҙан һөйләгән? Подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ, победоносно завершена. Фашистская Германия полностью разгромлена. С победой, товарищи! Опа! беҙҙе өйҙә көтә. Алдашма инде. Үҙебеҙгә инеп ҡалырға кәрәк. Ҡамасауламағыҙ тип әйт. Бик кәрәгегеҙ бар ине. Алдамайым мин, улар беҙҙе һарайҙа көтә, ул яҡлап. Беҙ киттек. Белдеш? Шуны Мин теге рогатка бәкене Шәрифулла ағайға бирҙем. Ышанмаһаң үҙенән һора. Валлаһи, биллаһи, бына ҡулым ҡороһон, башҡаса кеше әйберенә теймәй. Нимә кәрәк һиңә? Кәрәкмәгәс ниңә был тирәлә уралаһың, ә? Һеҙ кәрәк миңә. Малайҙар, бына йөрөмәгән йығылмаҫ тиҙәр. Теләһәгеҙ туҡмағыҙ, теләһәгеҙ киҫегеҙ. Бер генә һүҙемде тыңлағыҙ, малайҙар. Малайҙар. Ярай. Ҡал хәбәреңде. Юғиһә беҙҙең ваҡыт юҡ. Беҙҙең аҙбарға бер ирмәк нәмә бар. Әйҙәгеҙ, шуны барып ҡарайыҡ. Берәй хәйләле. Хәйлә түгел ул. Ә нимә? Бармаҫ түгел. Бармам да. Мине һынар өсөн генә бара ул. Берәй хәйлә-мәйлә ҡороп маташһам, аҙаҡ үпкәләштән булмаһын. Юҡ, әйтәм бит, теләһәгеҙ. Туҡмарһығыҙ, теләһәгеҙ. Әйҙә, барып ҡарайыҡ. Мин Яҡуп эйәрмәһәм дә була. Эйәрһен. Ул беҙҙең өсөнсө тағы. Ярай әле, барһын. Йәл түгел. Күргәс булды. Абдулла ҡапыл былтыр булған ваҡиғаны иҫенә төшөрҙө. Ҡайһылыр бер яманы тәрән ҡоҙоҡҡа бесәй балаһы ташлап киткән. Бесәй балаһы һыуға батмаған, иң түбәндәге бүрәнәгә менеп ултырған. Төшкә тиклем мыяуланы бисара. Ололарға, малайҙарға маташып ҡараны, бер ни эш сығара алманы. Шул саҡ вәзир оҙон арҡан менән килеп етте. Бер яҡасын бағанаға бәйләне лә тәрән ҡараңғы ҡоҙоҡҡа төшөп тә китте. Быны хатта Ғабдулла ҡурҡып ҡарап торҙо. Иң тәүҙә күнәккә ултыртып бесәй балаһын сығарҙы, аҙаҡ үҙе лә килеп сыҡты. Малайҙар! Малайҙар! Һеҙҙең өсөн бәләкәй генә һыйым бар. Һый тип әллә ни һый ҙа түгел инде ул. Ат булһа ла күп итеп ҡабул итегеҙ, йәме? Хәҙер, Яҡуп, фуражкаңды биреп тор әле. Хәҙер, малайҙар. Әһә, эләктегеҙ ҙә тәмлекәйҙәренәйем. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ. Бына малайҙар! Абдулла минең йәйлелгә өс эшәр, ҡалғандарға бер эшәр, бөтәһенә һигеҙ. Сысҡандан ҡалған һыйыңды үҙең генә һуңғын инде. Сысҡандан ҡалған башлаң теш ныҡ була тиҙәр. Эштәр былай ҙа тор. Беҙ һинең һымаҡ шәкәр кимереп үҫмәгән. Рәхмәт. Хан һыйынан да артыҡ булды. Китте. Малайҙар! Малайҙар, китәгеҙ ҙә, ҡайтарып алғайным да, ышанма. Оксана, Йәмил. Әйҙәгеҙ әле минең алдым маҡул итеп йыйыштырып. Ана шулай. Йәмил улым, һин сүптәрҙе йә? Әйе, Әү, күпер башы Бәкерҙең Рамаҙаны ҡайтҡан ти бит. шулай бит. Башҡалар ҙа оҙаҡламаҫ тием, Алла бирһә. Уф, Алла рәхмәт, күтәреп инде, күтәреп Шәрифулла ағай. Указ сыҡҡанда ла байтаҡ ваҡыт үтте. Үҙеләр минән күрешербеҙ тип янғайны. Көткән хәтле көтмәҫһең. Күрешерһегеҙ, Алла бирһә тием. Күрешерһегеҙ. Ә, Шәрифулла ағай, Ә. беҙҙеке бит бик зәһәр дүрт ҡат яраланды. Ҡайтыр, килен, ҡайтыр. Түҙәйек әҙерәк, түҙәйек. Ярай. Ҡайтыр, Алла бойорһа, ҡайтыр. Рәхмәт инде, Шәрифулла ағай, күтәреп, Алла рәхмәт, Шулай күтәреп. итәйек, шулай. Алла нигеҙ тиҙерәк инде, әйҙә, әйҙә. Йә. Ау. Ау. Шунан, ни йомош туғандар? Бер йомош та юҡ. Йәмил онотҡан, ағай. Беҙҙең йомошобоҙ бар. Беҙҙең атайҙы күрмәнегеҙме? Ҡасан ҡайҙа ул? Кем һуң һеҙҙең атай? Кавалерист! Уның да өс медале бар. Дүрт тапҡыр яраланған. Улай булғас, беләм, беләм. Тик ҡайтҡан саҡта ғына күреп булманы шул. Тик ул да оҙаҡламай ҡайтыр. Ҡайтыр, көтөгөҙ, ярай. Оҙаҡламаҫ, ҡайтыр. Рәхмәт, ағай. Мин ҡайтайым инде, юғиһә атай ҡайтып беҙҙе көтөп торған була. Ә беҙ бында. Саҡ ҡына көтөп торғоҙ әле, балалар. Килгән кеше күстәнәсен китмәй. Хәҙер, саҡ ҡына көтөгөҙ, ярай. Әсәй, әсәй. Исынлап та, атай, ҡойған булған. Килегеҙ. Рәхмәт, атай. Рәхмәт. Рәхмәт. Ҡарағыҙ әле. Һеҙ әллә игеҙәктәрме? Игеҙәк тип егет. Юҡ, беҙ игеҙәк түгелбеҙ. Беҙ былай ғына икәүбеҙ, ағай. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт. Эй, ҡайҙа булғандар улар? Йәмил, Оксана. Сығып та тайғандар. Балам, ҡайҙа йөрөйһөгөҙ? Сүптәрҙе түгеп бөтөп ҡуйығыҙ инде, балам, я атайығыҙ ҡайтып керер. Шәберәк булығыҙ, йәме? Мин бындай һалдаттарҙы бик күп күргәнем бар. Ҡайҙа? Һуғыш булған ерҙә. Бик алыҫта. Унда Һуғыш булған ергә бәләкәй кеше йөрөймө инде? Эйе, Йәмил. Улар бик күптәр ине. Эй. Яҡуп, ниңә иртә уяндың, улым? Әллә берәй яман төш күрҙеңме? Күрмәнем, әсәй. Беҙ малайҙар менән бөгөн балыҡҡа барабыҙ. Балыҡҡа? Күлгәме? Балыҡ күлдә була инде ул, әсәй. Ауыҙыңды ла асмайһың. Бына шул ғына етмәгән. Һай, һай, ҡара әле. Вәғәҙә бирҙем иптәштәремә. Вәғәҙәне боҙорға ярамай. Яҡуп, ҡара әле, ярағаны бар, ярамағаны бар. Ай, ауыҙыңды ла асмайһың, бына шул. Мин кемдән кем, әсәй? Бүтәндәргә яраған тик миңә генә ярамай. Бүтәндәр кем? Бүтәндәрҙә минең эшем юҡ, минең бит балам берәү генә. Беләһеңме, әсәй? Әгәр иптәштәрем менән бергә ебәрмәһәм, атайымдың кәмәһенә ултырам да күл эсендә бер үҙем инәм дә китәм. Бер инәм, мәңге сығасаҡ башым юҡ. Ни генә мине тыйып тора алманың, мин хәҙер ҙур инде. Иптәштәре кем ул? Тағы шул йүнһеҙ вәзирҙер инде. Ғабдулла Йәмил. Ҡарағандар шарҡына киткәндәре ике баланы булып бөтөрҙөләр бәлки. Ярай, хәҙер ашарыңа сығарайым, көтөп тор. Ҡара, Яҡуп, һин матур ғына йөрө, йәме? Һыуға батып ҡуйма. Батһа, кәрәкте бирермен. Шәп түгел, малайҙар. Ыбыр-сыбыр ун бишләп кенә балыҡ эләккән. Ҡояш күтәрелде, малайҙар. Хәҙер балыҡ тапмайыҡ. Әйҙә, былар үҙебеҙҙең борон урынға ултырайыҡ. Эй, малайҙар! Бында бит урта тулы эре балыҡ. Ҡарғасын ҡара, ҡапҡасын! Ябыҡ! Тимәк, был эште ниндәйҙер әҙәм ҡулы эшләгән. Ауған балыҡсы әлдергәнде беләм дә, бөркөтлө бындай хәлдең ишетеүсе табылмаҫ. Һөйләһәм, әҙәм ышанмаҫлыҡ мәрәкә был, әй! Өләсәйем әйтмешләй, бирәм тигән ҡолона сығарып ҡуйыр юлына. Ярай, иш янына ҡуш булыр. Малайҙар, берәй яңылыш үҙеңдең мурҙан тип һалып киткәндер әле. Әле тот ҡапсығыңды. Улайһа бер-бер хәйлә бар. Һинең өсөн бүтәне лә хәйлә инде. Беләһеңме быны кем эшләгән? Балыҡсыларға ҡот килтереүсе изге рух эшләгән быны. Изге рух имеш. Малайҙар, әйҙәгеҙ яҡшыға йөрөйөк. Беҙ кешенекен уйламаған да был. Ярай. Әлегә өйҙә торғандар, аҙаҡ күҙ күрер. Был ҡоттоң да осона сығырбыҙ әле. Ишеттем, ишеттем! Һауаланып килә. Ай. Әйҙә, туған. Иҫән һау ҡайтыу менән. Емерелгәндәр төҙәлер ул. Туҙғаны ябырыр. Тик бына етемдәр генә йәл. Атай! Йүгерҙек! Атай ҡайтҡан! Атай ҡайтҡан, атай! Вот и дочка моя. Выросла совсем. Узнаешь меня, доча? Атай, мин һине көттөк тә көттөк. Бик бик башҡортса һөйләшә. Атып ебәрер һине. Һеҙ көткән өсөн дә иҫән һау йөрөп ҡайттым бит инде. Бәхетегеҙ бар икән, балалар. Атай, ә был нимә ул? Ике һары, ике ҡыҙыл таҫма. Был дүрт тапҡыр яраланып, дүрт тапҡыр һауыҡҡан тигән. Һаумыһығыҙ. Нәғимә. Булат туғаным ҡайтҡан тип ишеттем. Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр, иҫән һау булғас, балалар ҡайта башланы. Аллаға шөкөр. Ауыр, ауыр һынауҙар үтте. Бирешмәнек. Бирештек әле, бирешмәнек. Йәшәйбеҙ. Йәшәйбеҙ. Бына балаларҙы. Ниндәй һалынған кеше була кем икән? Һинән алтыға бармы? Булһа атып ҡуйһай әле зинһар. Был да бит фашист юҡ. Һин фашистҡа түгел, һин ханғаған. Ул беҙҙең бер урлап китте. Ой, ҡурҡыныс булды, еләгем нисек ябылманы икән аптырайым. О, бына иң оло ҡунаҡтар ҙа килде. Әйҙә, улығыҙ, егеттәр, улығыҙ. Рәхмәт, рәхмәт. Үтегеҙ. Иртәгә тағы китә уйнар, онотма. Онотма. Концерт, атай. Беренсе номер программы Янин. Атай! Хат яҙған һалдат атайым, ҡайтырмын тигән ярға, кейемдәрен үҙе кейһен, йондоҙо булыр беҙгә. Урлаҡ сүкеш балҡып тора. Ҡыҙыл байлыҡ ситендә. Балаҡайҙарым, балаҡайҙарым. миләштәр бар. Һин уны ҡайҙан беләһең? Әсәйем әйтте. Саҡ ҡына ла бирешмәгән бит әсәй. Тимер тауҙыҡы булғас, әллә тимер кешеһе. Тимер ҙә ҡыҙыға, улым. Ә был ауыр замандарҙа берҙән дә нығыраҡ булырға кәрәк. Өләсәйҙең ҡулдары йоп-йомшаҡ, үҙе тимерҙән дә ныҡ имеш. Ой, өләсәй! Ултыр, әсәй, ултыр. Ултыр. Әсәй, беҙ балалар менән яланда урмаштырып ҡайтмаҡсыбыҙ. Иҫән ҡайтһам, арҡамдағы тоҡсайымды ла һалмай, яландарҙы, туғайҙарҙы урап сығырмын тигән һүҙем бар ине. Әллә үҙең дә беҙҙең менән бараһыңмы? Юҡ, атаһы, юҡ, үҙегеҙ генә йөрөп ҡайтығыҙ. Бына бит ҡушамайым. Ярай. Киттеңме һин? Ярай, кискә көтәбеҙ, йәме? Ярай, кем сығарҙы? Ағай, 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 иртәгә иртән килеп беҙҙең ҡапҡа ҡатын уйналармы? Минең башҡа эш юҡ. Ярай, ярай. Әйҙәгеҙ, киттек. Туҡтағыҙ әле, туҡтағыҙ. Оксана, йәме, ә нишләп башмаҡтарығыҙҙы кеймәнегеҙ? Эй, атай, ҡайтҡан! Башмаҡ! Башмаҡтары бар минең. Әй, балаҡай, ул башмаҡтар ҡайғыла, шатлыҡта булды инде. Кейҙереп булмай баҡыя, атай. Ниндәй матур башмаҡтар. Йәне кейеп күрһәт әле, кейеп күрһәт. Йәме, ҡыҙым. Аталары ҡайтҡас бына бөтөнләй онотҡандар. Эйе. Эй, ниндәй матур. Өләсәйгә рәхмәт әйттегеҙме? Әйттем, өләсәйҙең бүләге. Ярар, һау булығыҙ. Башмаҡны Ямил ҡотҡарып ҡалды. Эйе, Шәрифулла ағай менән. Иплә, иплә. Эй, балалар, балалар. Эй, балалар. Бына был шишмәне һеҙҙең олатайығыҙ. Һеҙҙең олатайығыҙ. Минең атайым Батырша ҡоҙағайым. Шуға ла уны Батырша шишмәһе тип йөрөтәләр. Күпме кеше һыу эскән, битен йыуған ошонда. Ҡоштар, йәнлектәр ҙә ошонда һыу эсәләр. Рәхмәт инде олатайға. Дөрөҫ, ҡыҙым. Бына бит ниндәй аҡыллы минең ҡыҙым. Атай, әйҙә беҙ өс шишмә ҡарайыҡ. Әй, дүрт шишмә. Һиңә, Оксанаға, миңә, әсәйгә. Беҙгә лә рәхмәт әйттеләр. Ярай, шулай тор. Һеҙ һабырлығың нимә икәнен беләһегеҙме? Ә нимә була ул? Бына һеҙҙең мине күргегеҙ килдеме? Эй, оҙаҡ торҙоң, атай. Беҙ әсәй менән илап ҡуйҙыҡ. Бына мин дә шулай. Һеҙҙе лә, шул урмандарҙы ла, шишмәләрҙе лә, бына ул юлдарҙы ла бик күргем килде. Ә кирәмәтте? Кирәмәтте, әлбиттә. Инде иланымы? Шуны ла белмәй. Һалдат кеше илап тормай инде, түҙә. Ниңә түҙә? сәғәт үткән. Беҙҙең сәғәт юҡ бит инде. Бала саҡта сәғәт ҡорһаҡта асыҡтыңмы? Йә иртәнгелек, йә төшкөлөктө, йә кискелекте күрһәтә. Беҙҙең ҡорһаҡтағы сәғәттәр ҙә иртәнгене һуғып, төшкә ауышҡайны инде. Ошондай саҡта түҙемлек тигән нимәнең дә рәте китә. Бушты бушҡа ят инде шунда. Чыгарга ҡып. Бына нимәлә эш. Уға үҙе тотҡан балыҡ ҡына етмәгән, беҙҙекен дә урларға санала. Берәү йәшерен ярҙам итә был таларға маташа. Хәҙер фашлайбыҙ беҙ уны. Ҡайҙа иттең балыҡты? Ҡайҙа иттең балыҡты, ти? Бөкрәүешләшеп күлгә ебәрҙеңме? Юҡ, анам урҙаңды ҡарашымдаһың. Ҡайҙан алды? Минең дә ҡурҙым бар, тик ул балыҡлы ерҙә ята. Кисә лә һин алдыңмы? Мин Элекке көндә ләме? Мин Ә ни өсөн? Тик былай ғына. Һеҙҙең балығығыҙ күберәк булһын тип. Йоҙроғом тосикла. Бына инде, беҙҙең дә ҡуйһын. Үҙең бит. Малайҙар, тағанда нисә терә була, ә? Нисәне теләйһең, шунса. Теләһәң, унды терә. Ысынлапмы, малайҙар? Дүртенсе таған! Ямил, а беренсе сентябргә нисә көн ҡалды? Ете. Юҡ, һигеҙ. Юҡ, ете. Ха, юҡ, һигеҙ. Юҡ, ете. Юҡ, һигеҙ. Ете. Тик тор ҡарале, малай. Улай булғас, дөрөҫөн атай әйтһен. Иң дөрөҫө минеңсә. 8 көн, 7 төн. Белдеш? Бында. Ямил. Ҡарале. Ҡыҙым. Ау. Тыңлағыҙ. Бөгөн алыҫ ерҙән хәбәр алдыҡ. Бик яҡын кешебеҙҙән хат бар. Көнбикә, һин умарталыҡҡа барып бал алып ҡайт. Тимертауға ла хәбәр итергә кәрәк. Шулай. Шулай яҡшыраҡ булыр. Атай, Яҡуп. Йәгеҙ, балалар, ҡунаҡ ҡаршыларға әҙерләнегеҙ. Әйҙәгеҙ. Ярай, атай. Әйҙәгеҙ, тик. Алыҫ ерҙән ҡәҙерле ҡунаҡтар. Ҡыҙым, әйҙә әле миңә ярҙам ит. Әйҙә әле миңә ярҙам ит, балам. Абый. Хәлдәр нисек? Һәйбәт. Минең әсәйем уға күстәнәскә 6 йомортҡа бешереп әҙерләп ҡуйҙы инде. Ә минең әсәйем ҡоймаҡ менән бал әҙерләне. Ә минең әсәйем ҡарағат балы әҙерләгән. Сәйҙә һалып эсһә, һөйәк йомшата тигән. Яҡуп! Һинең беҙҙекенә ҡарағанда кейемдәрең күберәк. Шуға күрә 2 ҡат ыштан, 2 ҡат күлдәк кейеп ал, йәме? Ә ниңә 2 ҡат? Эте булай. Эте һөйәк һындырмай. Ә ниңә 2 ҡат? Кәрәк булыуға. Һуңынан аңларһың. Я пойду в дом погляжу, где она. Не спеши, не спеши. Дай ему успокоиться. Вот мой сын. Я не. Мине бик яратты. Кәрәкмәй, яратмаған. Мине лә Оксананы ла яратмаған. Ҡәҙерле ҡунаҡ, ҡәҙерле ҡунаҡ имеш. Минең өсөн бик ҡәҙерле лә түгел. Оксана! Оксаночка! Оксаночка! Ҡара көйгән баҡсалар әле лә күҙ алдында тора. Ҡапыл мин ситтәге бер өйҙә бала илауын ишеттем. Мин йүгереп шул өйгә керҙем. Керһәм иҙәндә үлек әсә ята. Ә уның янында бер ҡыҙ бала илап ултыра. Ҡатып ҡалдым. Ни эшләргә лә белмәйем. Ә ҡулдарым иркенләп баланы күтәреп алдылар. Ул миңә ҡапыл: "Атай", тип өндәште. Күрәһең, мине шулай фронтта йөрөгән атаһы тип уйланы. Изге сәғәттә балаҡай тигән. Бөгөндән башлап мин Йәмилдең туғаны булдым. Ул мин үләме? Эйе, ҡыҙым. Һин инең. Мин мейестән күмер алып, стенаға үҙемдең адресты яҙҙым. Бына ҡыҙымды шөрлөгә тороп күтәрҙем дә иптәштәремде ҡыуам киттем. Һуғыш тынып торған арала ҡыҙымды яҡындағы ҡалалағы балалар йортона илтеп ҡуйырға командирым миңә рөхсәт бирҙе. Оксананы килеп ал тип әсәйегеҙгә шунда уҡ хат та яҙҙым. Әсәйегеҙ ул алыҫ юлға бер нисә айҙан һуң ғына сыға алды. Тыуған көнөм ҡайтып төшкән көнөм хәтерләйһеңме икән? Бынан 3 көн элек хат килеүе тураһында әйткәйнем бит һеҙгә. Ул хатты Петро яҙғайны. Оксананың атаһы, беҙҙең ҡәҙерле ҡунағыбыҙ һәм туғаныбыҙ Петро бөгөн үҙе килеп төштө. Тағы бер әсәйебеҙ бар. Килерме микән? Бына тағы бер атайыбыҙ бар. Минең атайым. Мой папа. Дмитрий, сыночек. Дети мои. Килдегеҙме? Килдек. Терелдеңме инде? Терелдем. Ҡулың ауыртмаймы? Юҡ, әле ныҡламайым. Сәләм. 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 Ә Йәмил? Йәмил ниңә килмәне? Ул килә алманы. Оксананың атаһы табылды. Оксананың атаһы? Эйе. Ысын атаһымы? Эйе, ысын улың атаһы. Шәп булды. Әйбәт менә күрҙек, күстәнәстәр алып килдек. Күстәнәстәр өсөн рәхмәт. Тик тамаҡҡа аш бармы? Өйгә ҡайтҡым килә. Өләсәйем иҫәнме? Иҫән, ауыртмай. Балыҡтар тереме? Тере булмай. Тере, күрәбеҙ икән. Ҡара, минең ваҡым ҡайтарылған. Ун көндән тейҙе. Бер аҙнанан балсығын ҡуптарасаҡтар. Оксананы күрмәй ҡалғандар булыр. Улар оҙаҡ булмай китерҙәр ул буғай. Ебәрмә әле. Салбар булһа, әллә ҡасан тәҙрәнән сығып ҡасыр инде ул. Тик салбарҙы ғына бирмәйҙәр. Кейем һалып бөтә күп ул. Ана, Яҡупта. Малайҙар, кемдең башы быға итте, ә? Йәмилдең. Молодец, Йәмил, әйҙә сис бит бит. Отдохнем, отдохнем еще. Ну, дети, яңы туғанығыҙға. Шулай, апай, шулай. Кешене бит тел дә, байлыҡ та йөрөтмәй. Кешене тел дә, байлыҡ та туғанлаштырмай. Кешене йөрәк туғанлаштыра. Юҡҡа ғына әйтмәгәндәр бит. Өйөнә ҡунаҡ инмәгән, бәхет шатлыҡ күрмәгән, өйөнә йәм инмәгән. Йөрәктәрҙе күреп алған инде. Итәләр, яраттыҡ бит, эсендек ҡыҙыҡты. Бигерәк тә йәм инмәгән, Көнбикә өҙөләнер инде. Шәрифулла, ошонда ғына ҡалып, бергә ғүмер итәйек, көн күрәйек тип әйтеп ҡарайбыҙ ҙа бит. Тыңлатып булмай бит, күндереп булмай. Ә күндерергә кәрәкмәй ҙә, апай. Үҙ ере көл күмерҙә ятҡан егет, йөрәге түҙеп бында ятмаҫ. Уның урынында булһам мин дә тыуған еремә ҡайтып, тыуған тупрағыма орлоҡ сәсеп, оя ҡорор инем. Мин шулай уйлайым, апай. Хуш бул, Шәрифулла. Хуш итәйек. Хуш итәйек. Әйҙә, атына ултырҙым, минең ҡурсаҡтарҙы ла ҡунаҡҡа алып китәбеҙ. И-и-и! Ҡайҙа? Алыҫҡа, бик алыҫҡа, на Украину. Оксана, китмә. Оксана, китмә. Тиҙҙән Ғабдулла больницанан сыға. Ул һеҙҙең турғайҙарға ситлектәр яһап килде. Зәңгәргә буяп ҡуйыр. Әсәй ҙә китергә ҡуша ти. Ә ситлек хәҙер кәрәкмәй. Беҙ турғайҙарҙы аҫырап ебәрҙек инде. Йәнем, минең атайым бик һәйбәт. Ул мине лә, һине лә ярата. Һин әсәй минең ҡунаҡҡа килергә. Беҙҙең унда яңы уйыбыҙ булыр. О, Ғабдулла! Ғабдулла! Кил тиҙҙән! Юрам, терелдеңме? Ҡулың ауыртмаймы? Һаумы? Эй, баш иңдән булһын. Эй, көттөрәһең, малай. Ә миңә унда нимә? Бөтә шатлығым шул. Өләсәйҙән хат алдым. Уны мин яҙҙым. Өләсәйең әйтеп кенә торҙо. Буйынса кеше. Ҡара, Нәғимә инәйҙең атайымдың миҙалын көнө буйына тағып йөрөргә һөйрәтте яҙғайны. Әле көнө буйы тағып йөрөйөм инде. Юҡ инде, хәҙер был миҙалды мин таҡмайым. Сөнки атайҙан ҡалғандан ул кебек әпәс түгел. Бына күсмәй. Бер көнгә лә. Ҡара. Оксана. Иртәгә китәһеңме? Эйе. Төшкө. Киләһе йылға йәмилдә бөтәбеҙ ҙә на каникулға ҡунаҡҡа килербеҙ. Йәме? Йәме? Билеты есть. Скоро будет поезд. Я пойду вещи принесу. Помочь? Нет, здесь оставайся. А сколько времени? Есть еще. Есть. Петров, ты главное пиши почаще, ладно? Как устроите, сразу вышли подробный адрес. Обязательно. И вы не забывайте о нас. Дмитрий. Ярай. А у кого спички есть? Оксана, балам. Оставь себе, у меня еще есть. Бәхетле, тәүфиҡлы бала булып, йәме? Ну, счастливо. Атай, әсәй, өләсәй, йәме, Оксана. Айда барма, үткән иҫкә төшә, үткәндәр алып ҡалалар, шулай инде ғүмер уҙған һайын хәтерләүҙәр арта баралар, хәтерләүҙәр арта баралар, шулай инде ғүмер уҙған һайын хәтерләүҙәр арта баралар, хәтерләүҙәр арта баралар. Килә! Килә! Ой, килә! Зимой на каникулы выезжайте. Оксана! Оксана, пора. Ями! Оксаночка, доча. Идем, все. Спасибо! Спасибо, дорогие мои! Приезжайте, приезжайте! Оксана, туғаным китте! Ями! Илама! Илама улым! Ой, Тиҙҙән күрешәбеҙ. Беҙ бит бер илдә йәшәйбеҙ, улым. Ул инде яҡын асып китте. Ҡошсоғом минең, шатлығым минең. Улай тимә, бит. Ҡыҙыбыҙ ғүмер буйы беҙҙең өйҙөң йәме булып ҡалыр. Хәҙер Оксананың ғына түгел, ә беҙҙең бөтәбеҙҙең дә ике оябыҙ буласаҡ. Үҙ нигеҙендә Петров өр-яңы ҙур йорт һалыр, ул булдыҡлы, көслө кеше. Бер-беребеҙгә ҡунаҡҡа йөрөшөрбөҙ. Кәрәк сағында ярҙам да итешербеҙ. Бынан һуң беҙҙең шатлыҡтар ҙа, ҡайғылар ҙа улар менән уртанып ҡаласаҡ. Тик донъялар ғына еңелмәне. Алдан киләмәҫ, алдан киләмәҫ. Иртәгә таң менән ҡар яуһа ла, боҙ яуһа ла юлда булырға, йәми. Алдан киләмәҫ. Малайҙар, малайҙар, ә кем беренсе күлгә балыҡ ебәрер? Малайҙар, әйҙәгеҙ, мин беренсе булайым. Батмай. Шыбағы. Ҡара! Шыбағы. Шыбағы. Бына минең баш осонда аян күк йөҙө. Оксана туғанымдың күҙҙәре төҫлө асыҡ зәңгәр күк йөҙө. Атайым әйтмешләй, Оксана туғаным беҙҙең өйҙөң йәме. Ә был малайҙар Кирәмәтте генә түгел, күкте лә биҙәрләр бар. Һеҙ быға ышанағыҙ? Мин